Mewn â hi tuag at ymyl y cwrt 6. I ffynnu allan gan Emlyn Lewis. Williams. Chodi fyny braidd yn rhy hir falle. Lang yn ei dyrnu. Hudson arbeniad ar draws yn taro traws. Nid unwaith ond ddwywaith. Ac Daniels wedi benni mewn yn isel. Yn cael ei chlirio wedyn. Dihangfa i'r tîm cartra. Nid unwaith ond ddwywaith. Daniels. Jordan Williams yn troi ddar ymyl o cwrt Cosby ac yn plannu'r bêl na i gefn yr hwyd. Williams yn troi'n gelfydd a dim ond un peth yn ei feddwl. Mae'r gydio o 20 llath. Lang yn deifio ond dim yn agos. Daniels chodi uwch ben. McCarthy, Jordan Williams ddyn nôl i Brad Young. O, taro no, ergyd i gol gynta yn uwch gyngor Cymru. A mae deheiddi y gol na. Williams sgorio'r gynta, creu'r ail. Young o Mahibei i Lewis, bron yn cael ei dyn nôl, cyflym i ail. A mae wedi rhwydo i ail gol, camgymeriad gan Emlyn Lewis. A 2 gol o fewn munud i'r ymosodwr. A munodd o Aston Villa y mis Awst. Rhys ar gig gornel, teg at y postyn pella. Mae'r gol yn dod bron o gollwng i mewn i rwyd i hun. Yn gofyn am gic rydd chafodd o ddim. Yn dan bwysa Conor Roberts. Yn ffodus fod y fel i ddisgu ffyrdd a bel yn gwirodd i ar yr amddiffynnyr. Roberts yn cael ei law iddi. A mae Met Caerdydd wedi dod yn ôl i mewn i'r gêm. A mae match-up drwy'r gol gynta o'r tymor. A mae di'r llygedyn obaith i'r myfyrwyr. Gan Brobl, tuag at Hudson. Hudson yn ei methu hi, ond y gol o'r Alex Lang yn effro. I rydw i hwnna ar ei ffordd, tu mewn i'r postyn pella i gefn yr hwyd. Clark, camu i Cybango. Brobl ar ei droed de. Ddyn ni sgwar, wedyn i Jordan Williams. Mae heibio un ar ergyd, mae'n disgyn i Ben Clark. Yr eilydd, mae'n rwyd o'i ail gol o'r tymor. Gwaith gwych gan Jordan Williams. Heibio'r amddiffynwr. Arbediad y dda gan Lang. Mae'n disgyn yn garedig i Ben Clark. A fo'n gwneud y gweddill. Luke Brennan. Ceisiw'n dibwyd match-up, mae ar ei droed de. Ddyn ni sgwar, mae o'i Williams. Basi mewn i Dan Williams. Cyfuno dda gyda Ben Clark. Cael ei faclu, mae'n gic o'r smotyn. Oedd y symudiad yn rhy slic o lawar i Met Caerdydd yn y cwrt Cosby. Ond mae'n gerdyn coch i Elliot Evans. Am faclu Dan Williams. Oedd hi'n gic o'r smotyn. Oedd hi'n gerdyn coch sy'n gwestiwn arall. I sgwrio'r Brobl hat-trick wythnos yn ôl. Mae wedi cael un hyn yma. Alex Lang yn mynd y ffordd cywir. Ond ydy ergyd yn rhy bwerus o'r smotyn gan Ryan Brobl. Both sides had chances before your opening goal. It was a cracking finish. Yeah, they did. We had a couple, but as soon as it opened up, there was only one thing on my mind, really, just hit the target. Na 5-1 oedd y sgôr. Oeddech chi'n y gêm am gyfnodau o'r noson yno? Fi'n credu hanner gyntaf cawson ni tipyn o gyfleoedd. A just bach fwy o control yn y sort of trydydd olaf, a fysyn ni wedi cael fwy o gyfleoedd. Nathon ni achosi lot o drafferth nhw gyda un siap ni, ac o'n i bai am y gol gynta, a so oedd wedi, really wedi taro ni, a oedd yn anodd dod nôl o hynny, really. A wedyn, fi'n credu oedd front 3 TNS yn reit dda heddi, a wedi achosi lot o broblemau trwy'r nos, ond pan o'n i'n fynd tu nôl i fullbacks nhw ac lawr ochr nhw, o'n i wedi achosi lot o drafferth, a fi'n credu bod y sgôr ddim yn adlewyrchu y gêm yn llawn, i fod yn onest. Brad's come in and spoke about it the other week about getting him up to speed. He hasn't had a proper pre-season. There's 70 minutes of what he can do there tonight, which is different class. He's top draw. It's a great finish by Jordan as well, and you know, having a front 3 like that, out of possession as well, go and press and chase lost causes and win things back, which Brad showed. I think it was for the second one, wasn't it? So good work for Jordan by his first, and again, yeah, 2 great finishes by Brad. Ac wrth gwrs, 5 gol Seintiau Newydd o'r smotyn, a mi oedd Elliot Evans cerdyn coch. Eich barn chi o'r penderfyniad yna, cerdyn coch dda? O'i wedi cael y cyfle i weld yn ôl, ac byddwn ni'n apelio hwnna, fi'n credu. Maen nhw gyda job anodd, nawn ni gweud na, a fi jyst moyn diolch i nhw am dyfarnu heno.